Çaylak! Çaylak! Çaylak iyi misin? Kahretsin. Çaylak vuruldu komutanım! İyiyim, bir şeyim yok. Koruyun beni! Emin misin, kötü bir şey yok? Eminim komutanım, bir şeyim yok, sıyırdı. Aşık bak. Bakacağım şimdi. Komutanım sığırmış. Önemli bir şey değil. Eyvallah komutanım. Müdahale edeceğim şimdi. Karabatak! Karabatak vuruldu. Karabatak! Karabatak vuruldu! İyi misin? Vuruldu. Hadi, tamam. İyi misin? İyiyim komutanım. İyi olacaksın. Aşık yarısına bak hemen aç. Komutanım, acil müdahale etmemiz lazım. Hadi müdahale et o zaman. Yavuz komutanım! Karabatak'ın durumu kötü. Hastaneye gitmemiz lazım. Saçmalama. Allah kahretsin. Ben iyiyim komutanım. Ben iyiyim, dayanırım komutanım. Sar eti, sar. Kurşun içine girmiş. Girerse girsin, dayanırım ben, hadi. Ne oluyor ya? Zafer 3. Gelenler var. Gelenler mi var? Ama bunlar Çolan adamları değil. Kim? Radikal tipler. Bunların ne işi var burada ya? Dediğin gibi adamları getirdik Çolak. Sevgili arkadaşlar, hapiste olmaktan memnun değilsiniz. Biliyorum. Şimdi size bir teklifim var. Eğer isterseniz sizi hemen şimdi salabilirim. Ama tek bir şartla. Türklere karşı savaşmanız lazım. Ne diyorsunuz? Seninle neden aynı safta savaşalım ki? Neden mi? Çünkü düşmanımız ortak. Düşmanımın düşmanı benim dostum olur. En azından bu ortamda. Çünkü Türkler gelirse hepimizi ayrım yapmaksızın öldürür. Doğru mu? Doğru. Evet. İşte silahlar. İstemediğiniz kadar. Siz yeter ki savaşmak istiyoruz deyin. Ben de ellerinizi çözeyim. Sadece bu kadar mı? 4 aydır buradayız. Bir sürü para kaybettik. Merak etmeyin. Bu kardeşiniz sizin için onu da düşündü.
maddi, manevi. Yanınızdayım. Ne gerekiyorsa ben sağlayacağım. Var mısınız? Çözün. Gelenler var komutanım. Şimdi çok daha eğlenceli olacak. Herkes beni dinlesin. Pes etmek yok. Vazgeçmek yok. Geri çekilmek yok. Bugün ya burayı alacağız ya da burası mezarımız olacak. Alacağız mı? Alacağız. Söz komutanım. Söz komutanım. Söz komutanım. Söz komutanım. Söz komutanım, söz komutanım. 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 Gün doğdu. Hep uyandık, siperlere dayandık. Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. İstiklalin uğruna balkanlara boyandık. İstiklalin uğruna balkanlara boyandık. Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. İstiklalin uğruna da alkanlara boyandık. İstiklalin uğruna da alkanlara boyandık. Sandılar Türk uyudu, ata cenge buyurdu. Sandılar Türk uyudu, ata cenge buyurdu. Türk'ün asker olduğunu dünyalara duyurdu. Türk'ün asker olduğunu dünyalara duyurdu. Üstümüzden eksilmesin al bayrağın gölgesi. Üstümüzden eksilmesin al bayrağın gölgesi. Bunların hepsi aynı. Aralarında anlaşmışlar. Birileri geldi. Desteğe mi geldiler? Bilmiyorum. Radikal tip bunlar. Türklere sıkıyorlar. Kimse kim? Türklere sıkıyorlar işte. Hadi davranın. Komutanım. Fena sıkıştık. Etrafımızı sardılar. Zafer 3 sefer daha seri ol. Emredersiniz. Komutanım çok kalabalıklar. İzin verin yanınıza geleyim. Yerini koru. Emredersiniz. Zafer bir zafer. Yanmadan çıkma şansımız var mı? Maalesef komutanım. Maalesef.
Zafer 2 Zafer. Koşacak durumda mısın? Ertuğrul komutanım. Zafer 6. Bir şeyim yok komutanım. Sadece bir sıyrık. Zafer 3 elini korkak alıştırma. Siz hiç merak etmeyin. Beyler, bugün burada hepiniz aslanlar gibi savaştınız. Muhtemeldir ki buradan hiçbirimiz sağ çıkamayacağız. Göğsünüzdeki Türk bayrağıyla gurur duyun. O bayrak uğruna şehit olmak bize nasip oldu. O bayrak uğruna savaşmak bize nasip oldu. Komutanınız, bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Sizinle birlikte mücadele ettiğim için Allah'a şükürler olsun. Hakkım hepinize helal olsun. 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 Durmak yok. Olabildiğince herkes birbirini korusun. Ben hazırım komutanım. Ne oluyor ya? 3 deyince. Üç. Komutanım durun. Yarma iptal. Tekrar ediyorum, yarma iptal. Ne oldu? Çolan adamları radikallere sıkıyorlar. Kafayı mı yedi bunlar ya? Anlamadım komutanım. Bilmiyorum. Kim bunlar? Neden bize ateş ediyorlar? Çolağın adamları bunlar. Çolak'a güven olmaz demiştim. Kandırdı bizi, tuzak kurdu. Ne yapacağız şimdi? Çolak'ın bütün adamlarını öldürün de ona iyi bir ders verin. Aklı başına gelsin. Bunlar bize de sıkıyorlar. Radikallere güven olmaz. Burayı elimizden almaya çalışıyorlar. Ya da Çolak Efendi bizim de işimizi bitirsinler diye para ödedi bunlara. Niye böyle bir şey yapsın ki? Çolak bu. Biz karnımızı doyuralım diye kurtlu konserve verir, bunlara para öder. Hadi davranalım o zaman. Hadi, hadi! Aga bunlar bayağı birbirlerini yiyorlar. İçimden bir ses babamın burada olduğunu söylüyor.
Çolak'ın böyle bir şeyi göze almasına çok şaşırdım. Bizim para transferimizi nasıl basar? Ben artık Çolak'ın yaptığı hiçbir şeye şaşırmıyorum. İpini koparmış gibi saldırıyor etrafa. Büyük zarara uğrattı bizi, büyük. Bu yaptığı daha hiçbir şey. Ne diyorsun Agah? Senin bildiğin başka bir şey mi var? Çolak bu kadar parayla bu kadar kısa sürede silah sevkiyatı yapamaz. Ama adam toplayabilir. Benden habersiz imkansız o. Emin misiniz Sayın Büyükelçim? Hapishaneye tıkılan radikaller para ve özgürlük için Çolak'ın yanında savaşmaya can atacaklardır. Sen ne diyorsun Agah? Gerçekleri Sayın Büyükelçim. Gerçekleri. Hatta ilk denemesini dalga kıranın genişlemesini önlemek için Türklere karşı yapacaktır. Eğer başarılı olursa ortaya yepyeni melez bir örgüt çıkar. Hem de Çolak önderliğinde. Siz Çolak'ı Türklerle masaya oturtmaya çalışırken o sizinle masaya oturur. Buna asla izin veremeyiz. Asla. Ben de öyle düşünmüştüm. Bu yüzden önlemimi aldım. Müsaade ederseniz Çolak'a güzel bir ders vereyim. İyi olur. Hatta gerekirse adam da vereyim. Yok, gerek yok. Ben kendi adamlarımla hallederim. Üç! Keşan'la Aşık, içeri girin. Sivillerin güvenliğinden emin olun. Anlaşıldı. Sığınağın etrafını çevirin. Kimsenin yaklaşmasına izin vermeyin. Emredersiniz. Hafız gel benimle. Beni biraz şöyle olacak. Zafer 3. Sığınağın etrafı temiz. Anlaşıldı. Ulan şerefsizlere bak ya. Sırf uçakla vurmayalım diye buraya tıkmışlar insanlar. Yardım edin. Kurtarın bizi. Biz Türk askeriyiz. Sizi kurtarmaya geldik. Korkmayın, sakin olun. Teker teker çıkaracağız hepinizi. Sakin olun, tamam? Gel, geç anacığım. Geç. Gel, hepinizi çıkaracağız. Herkes sakin, teker teker. Gel anacığım, sakin. Karabatak, yaran nasıl? İyiyim komutanım. Aşık bir baksın yine de. Komutanım, şu insanların haline baksana. Ben dayanırım. Aşık onlarla ilgilensin.
Allah razı olsun. Herkes beni dinlesin. Artık güvendesiniz. Ama tedbiri elden bırakmamamız lazım. Destek komando timi gelene kadar kimse kıpırdamasın yerinden. Sizi güvenli bir şekilde buradan çıkaracağız, tamam mı? Allah sizden razı olsun. Siz gelmeseydiniz açlıktan susuzluktan ölecektik hepimiz. Allah hepimizden razı olsun. Sonradan gelenlere ne oldu? Ortalığı karıştırıp gittiler komutanım. Aşık tüfeğimi tutsana. Komutanım. Müsaade var mı? Var tabii aslanım. İşlem tamam galiba. Aferin. Size de aferin. Aslanlarım benim. Ne güzel bir yer oldu değil mi burası ya? Evet ya. Anne iyi ki açmışız burayı. Değil mi? Bu arada bugün kayıt için gelenleri haftaya başlatalım, oldu mu? Tamam tabii. Zaten hocalık içinde bir sürü gönüllü başvurusu alıyoruz. Anne böyle giderse istediğimiz kadar sınıf açabiliriz. İnşallah. Ben içeri geçiyorum. Valilikten gelen yardım paketlerini düzenleyeyim. Belki çıkarken ihtiyaç sahipleri alırlar. Tamam ben de birazdan gelirim yardıma. Merhaba. Yetkili birisiyle görüşebilir miyim acaba? Tabii ki. Buyurun. Merhaba. İyi günler kızım. İyi günler teyzeciğim. Benim bir derdim var ama etse burası yardım eder dediler. Tabii ki. Yani bizim elimizden gelen bir şeyse tabii ki yardımcı oluruz. Ben bir çay koyayım o zaman. İçeride konuşalım, olur mu? Olur. Buyurun. Şöyle şu taraftan. Böyle buyurun.
Neydi sıkıntınız? Benim oğlum uyuşturucu bağımlısıydı. Geçen ay tedavisine başladık. Ama bu sefer de evden dışarı çıkmıyor. Acaba buraya getirsem bize destek olur musunuz? Tabii, tabii ki oluruz. Zaten o yüzden açtık biz burayı. Çok sağ olun. Beni çok sevindirdiniz. Biliyor musunuz? Allah belasını versin. Onu uyuşturucuya bulaştıranların. Yaktılar oğlumu. Geçen gün de burada bir kız fenalaşmış. Öyle mi? Safiye. Kaybettik onu. Vah vah. Çok üzüldüm. Ama siz hiç merak etmeyin. Safiye'ye bu kötülüğü yapan o adam yakalandı. Hepsi de tek tek yakalanacak. Öyle mi? Evet, öyle. Cezasını buldu o pislik herif. Sen çok cesur bir kıza benziyorsun. Adın nedir? Nazlı. Nazlı kızım. O zaman ben oğlumu ikna edeyim. Buraya gelsin, olur mu? Tabii, tabii ki olur. Hatta ben size şöyle broşürleri de vereyim. O da bir baksın, incelesin. Biz de elimizden ne geliyorsa yaparız. Allah razı olsun kızım. Ne demek? Bana müsaade. Tabii, tabii. Buyurun. Çok memnun oldum. Ben de öyle, bekliyoruz sizi. Tamam. Görüşmek üzere. Sümeyye'ye de dedim sen gel bak. Gelmiyor. Halbuki bak ne kadar rahat, her şeyimiz var burada. Ha. Sıcak suyu var, yemeğimiz var, her şeyimiz var. Adı Nazlı'ymış. Tarif ettikleri gibi. Bizimkini teşhis eden bu kız yani. Doğru yerdeyiz. Birazdan alacağız. Bir sıkıntı yok değil mi? Yok. Aynen konuştuğumuz gibi yapıyoruz. Yurt genelinde yapılan operasyonlarda çok sayıda uyuşturucu madde satıcısı yakalanırken özellikle Karabayır'da emniyet güçlerinin eş zamanlı operasyonları sonucu piyasa değeri 50 milyonu bulan kilolarca uyuşturucu madde ele geçirildi. Zehir tacirlerine vurulan bu darbe son yıllarda ülke çapında yürütülen uyuşturucuyla mücadelenin önemli bir adımı olarak gösteriliyor. Çatışma ihtimaline karşı özel harekat polislerinin de hazır beklediği operasyonlarda narkotik şubenin hassas burunlu köpekleri de aramalara katıldı. Yakalanan uyuşturucu maddeler satışa hazır halde paketlenmiş olarak ele geçirildi. Karabayır Emniyet Müdürü Kenan Kara yaptığı açıklamada uyuşturucuyla mücadeleye kararlılıkla devam edeceklerini söyledi. Bu bağlantıların hepsini yakalanan adamımızdan almışlardır. Ama merak etme. Onu yakalatan kıza iyi bir ders vereceğiz. Babası da geçen hafta bizim kamyonu patlatan timin komutanıymış. Bir taşta iki kuş. Nazlı. Bahar, canım. Nasıldı kamp? Fena değil. Tabii soğuklar artınca hastalık da arttı. Ama biz hazırlıklıydık. Kızılay gereken önlemi aldı. Güler abla burada mı? İçeride. Yavuzlardan haber var mı? Yok maalesef. Ben de unutmak için bir sürü şeyle uğraşıyorum ama yok, olmuyor yani. Vallahi aklımı kaçıracağım ya. Neyse ben bir içeri bakayım. Tamam.
Ne oluyor ya? Bahar, Bahar koş, biri fenalaştı. Bahar, Bahar koş, kadın bayıldı Bahar. Teyze, teyze iyi misiniz? Teyze, Bahar koş. Hanımefendi iyi misiniz? Nazlı bir ambulans çağır, koş. Hanımefendi beni duyuyor musunuz? Hanımefendi kendinize gelin. Alo, alo. Bahar, Bahar! Bırak! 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 Bahar! Nazlı! Bahar! Bahar! Nazlı! Kızım! Nazlı! Bırakın kızımı! İyi misin? Nazlı! Komando birlikleri varmış mı çatışma bölgesine? Varmak üzereler komutanım. Yavuzlarla irtibata geçin. Hemen durumu rapor etsinler. Emredersiniz komutanım. Efendim Güler. Erdem yetiş, Nazlı'yı kaçırdılar. Ne diyorsun sen Güler? Ya yetiş, ne olur yetiş. Ya ne olduğunu anlayamadık, arabaya attılar gittiler. Bir şey yap Erdem, ne olur bir şey yap. Tamam. Tamam sakin ol. Yanında kim var senin? Bahar var, Bahar yanımda. Sosyal tesisteyiz. Hemen polisi arayın. Ben de geliyorum. Emir komuta sende. Nazlı'yı kaçırmışlar. Ben de olay yerine gidiyorum. Emredersiniz komutanım. Hoş geldiniz. Yolda pusu atan falan olmadı değil mi? Olmadı komutanım. İyi. Biz burayı bayağı bir dağıttık da. Kaçan böcekler yuva yapmasın oraya buraya. Belli komutanım. Maşallahınız var yine. Elleriniz dert görmesin. Komutanım, harekat merkezinden timinizden 2 kişinin kılavuzluk edeceği bilgisi verildi. Doğrudur. Keşanlı Çaylak. Emredin komutanım. Siz burası tamamen güvenli hale gelene kadar ekibe kılavuzluk edin. Burayı daha iyi biliyorsunuz. Emredersiniz komutanım. Sen iyisin değil mi? İyiyim komutanım. Ufak bir sıyrık. Aşık. Doğrudur komutanım. Önemli bir şey değil. Eyvallah komutanım. Siz yanınıza kumanya getirdiniz mi? Getirdik komutanım. Tamam, hemen sivillere dağıtın. Tedaviye ihtiyacı olanları da tedavi edin. Emredersiniz komutanım. Komutanım. Ne durumdasınız Yavuz? Komando birliği geldi mi? Geldiler komutanım. Uygun görürseniz Keşanlı ve Çaylak kılavuz ekibi olarak bırakıyorum. Uygundur. Ben harekat merkezinde olmayacağım. Emir komutayı Kadir Üsteğmen'e verdim. Eğer bir sıkıntı olursa onunla irtibata geçin. Anlaşıldı komutanım. Sesiniz biraz sıkıntılı geliyor. Kötü bir şey yok değil mi? Var Yavuz var. Nazlı'yı kaçırmışlar. Nasıl yani komutanım? Güpegündüz birkaç tane maskeli adam sosyal tesisin önünden kaçırmışlar. Ben de şimdi oraya gidiyorum. Tamam, biz hemen çıkıyoruz. Yavuz. Önceliğiniz ne olursa olsun göreviniz. Biliyorum komutanım. Burayı hallettik. Tamam. Komutanım. Kötü bir şey mi olmuş? Nazlı. Ne olmuş Nazlı'ya? Nazlı'yı kaçırmışlar. Komutanım. Kim kaçırmış? Kim? Niye kaçırsın Nazlı'yı? Dur oğlum, sakin ol. Çözmeye çalışıyorlar. Daha yeni olay. Sakin ol. Komutanım ben nasıl sakin olayım? Komutanım kurban olayım geri dönelim. Komutanım geri dönelim kurban olayım. Sakin ol. Dönüyoruz hadi. Hadi. Dikkat edin birbirinize. Emredersiniz. Bir yarasına baksaydık iyiydi. İltihap falan kapmasın.
Ateş. Bulacağız. Avcı kaçırılmış diyor. Nazlı'nın kılına zarar gelirse yanarım. Yanmakla kalmam, yakar kül ederim etrafımda ne varsa. Biliyorum, sakin ol. Hadi toparlanalım. Bulacağız. Bırak dedim! Gebertirim hepinizi, bırakın beni! Bırak! İmdat! İmdat! Bırak! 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 Bırakın! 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 Bırak! İmdat! Bu kızı nasıl çıkartacağız sınır dışına böyle? Görürsün şimdi nasıl çıkartacağımızı. Bırak! Bırak beni! Bırak! Al şunu bastır ağzını. Bırak beni! Bırak! Komutanım, şu konservelerin tadı hiçbir şeyde yok değil mi? En güzel lokantada en güzel yemeği olmuyor. Olmaz tabii aslanım. Sen orada zevk için yiyorsun. Ama burada enerji alıp teröriste bir kurşun daha atmak için. Ya ikisi aynı şey mi? Tabii. Manevi değeri yüksek ya. Ondan tadı güzel. Aynen öyle. Aferin lan Çaylak. Şş, Çaylak dediğime bakma ha. Çoktan usta oldu. Ama benim gözümde hala Çaylak. Eyvallah komutan. Komutanımın namını duyduk canım. Namını mı duydun? Çaylağıma bak sen ya. Ünlü olmuş, haberimiz yok. Çatışmadan kaçan teröristler bölgeye dağılmış olabilir. Keşif için çıkacağız. Katılmak ister misiniz? Tabii ki isteriz. Biz geldiğimiz tarafı tarayalım. Helikopterle buluşma noktasına kadar olan o hattı güvenli bir şekilde tararız. Çaylak, sen çantaları al. Ben de durumu harekat merkezine rapor edeyim. Emredersiniz komutan. Hadi. Görmediniz yani. Bir şey bilmiyorsunuz. Ya ona bir şey yaparlarsa Erdem ne olur bir şey yap. Ne istiyorlar kızım? Kameralardan bir şey çıkmadı komiserim. Başkomiserim herkesin ifadesini aldı. Bulacağız. Kimin kaçırdığını bir anlayalım. Hesabını da soracağım. Bahar. Sen polislere plakayı verdin değil mi? Verdim abi. Komutanım çevredeki tüm kameraları kontrol ettirdim. Bir iki tane var ama görüntü var mı yok mu bakacağız. Ama yüzlerinde maske vardı, nasıl tanıyacağız? İlla ki bir ipucu bırakmışlardır. Teşhis için geldiğinizde sizi tehdit eden adamın robot resmini çizdirelim, tüm ekibe dağıttırırız. Tehdit mi? Erdem abi, biz Safiye'yi öldüren adamı teşhis etmeye giderken bizi tehdit etmişlerdi. Ne tehdidi ya? Kim tehdit etti? Bahar sen ne diyorsun? Ya bundan benim niye haberim yok? Nazlı söylemeyelim dedi. Biz çok önemsemedik. Akıl tutulması oldu. Ya Bahar, bu önemsenmeyecek bir şey mi? Hadi o atladı, sen bunu nasıl atlarsın? Erdem abi çok haklısın. Vallahi benim salaklığım. Tamam geliyorum ben 5 dakikaya. Komutanım, MOBESE kayıtlarını kontrol etmek için merkeze gitmem gerekiyor. Tüm görüntüler arşivdeymiş. Eğer araca ulaşabilirsek nereye gittiklerini de öğrenebiliriz. Tamam, ben de geleyim sizinle. Tabii ki. Hemen bırakma kendini. Sana söz, kızımızı bulacağım. İyi misin oğlum? Alayım mı sırtıma? İyiyim komutanım, iyiyim. Acım falan kalmadı. Daha taze ondandır. Sen anlamıyorsundur. Bak yediysen söyle. Vallahi iyiyim komutanım.
İyi tamam acele et o zaman. Daha yolun başındayız. Gece çökmeden bitirelim. Şerefsizler buralara dağılıp tuzaklamasınlar komandolarımızı. Tamam komutanım. Komutanım, Yavuz komutanım bir arasak mı acaba? Nazlı ile ilgilensinler, meşgul etmeyelim. Zaten keşfe çıkacağız diye hareket merkezine bilgi geçtik. Doğru söylüyorsun komutanım. İnşallah kurtarırlar Nazlı'yı. İnşallah. Bunlar sığınaktaki Türk askerleri. Aynen. Ne yapalım? Saldıralım mı? Delirdim ulan. Adamlara baksana. Bunları mahvederler bizi. Destek isteyelim. Çoluğa haber verelim. Geri zekalı herifler. Neden birbirlerine sıkıyorlar ki? Oraya Türkleri öldürmeye gitmediler mi? Kimse ne olduğunu anlamamış. Birden bizimkilerin üzerine sıkınca onlar da canavliyle karşılık vermiş Çolak. Bu radikallere güvenilmez. Ya para boşa gitti. Hepsi boşa gitti, hepsi! Çolak. Sığınaktaki çatışmadan kaçıp ormana sığınanlardan biri aradı. Türk askeri bölgede keşif yapıyormuş. Takip almışlar ikisini. İyi bok yemişler. Ama ne büyük başarı. Ne yapsınlar? Ne mi yapsınlar? Bir de soruyor musun? İkisini de gebertsinler. Tabii becerebilirlerse. Beni yalnız bırakın. Şimdi! Haberler iyi. Çolak'ın durumu fena. Güvendiği yerleri bir bir kaybediyor. Bunu bana karşı hamle yaparken düşünecekti. Senin de eline sağlık Agah. Başka türlü aklının başına geleceği yoktu bunun. Öyle. Bak, o arıyor. İtihan çomağı hazırla derler. Çolak, senin sahada Türklerle savaşıyor olman gerekmiyor muydu? Oo, sesiniz çok keyifli geliyor Sayın Büyükelçim. Belli ki ağzınız kulaklarınızda. Mağlup olmama bu kadar sevineceğinizi düşünmemiştim. Mağlup olmana değil de dediklerimin doğru çıkmasına seviniyorum. Ben sana kaç kere söyledim lafımdan çıkma diye. Sen ne yaptın? Beni soymaya kalktın. Her ne olduysa oldu Sayın Büyükelçim. Aramızda ne yaşanırsa yaşansın, bana yardım etmeye mecbursun. Sen beni hala tehdit mi ediyorsun? Evet, aynen öyle. Tehdit ediyorum. Şimdi beni iyi dinle Sayın Büyükelçim. Eğer bana hemen destek gönderip Türkleri alt etmeme yardımcı olmazsan, Medusa'yla ilgili bildiğim ne varsa tek tek ötmeye başlarım. Nasıl? Sen ne dediğinin farkında mısın? Sen ne dediğinin farkında mısın? Sen Medusa planı ile ilgili ne biliyor olabilirsin ki? Tahmin ettiğinizden çok daha fazlasını biliyorum. Sayın Büyükelçim. Size söylemiştim. Ben sıradan bir adam değilim demiştim. Bildiklerimi ötersem hepiniz bitersiniz demiştim. Sevgilerimle Sayın Büyükelçim. Tehdit mi ediyor? Beni tehdit edecek kadar büyük bir adam değil Çolak. O zaman çekelim fişini. Daha fazla vızıldamasın. Henüz değil. Henüz değil Agah. Şu Medusa'dan falan mı bahsetti size? Evet.
İzin verirseniz bu konuda neler bildiğini öğrenmeye çalışayım. İyi olur. Öğren. Gerekirse bütün bildikleriyle beraber tarihe gömeriz Çolak Efendi'yi. Yani Ne yapacağız? Çolağı alacak mıyız? Alacağız. Ama henüz değil. Medusa ile ilgili bildiği her şeyi öğrenmemiz lazım. Alıp sorgulasak? Çolak gibi bir adam sorguda konuşur mu sence? Haklısınız. Şimdilik bütün ipleri elimizde olacak. Ürkütmeden ne biliyorsa öğreneceğiz. Şu Çolak'ın adamı konuşmuş mu bir öğren bakalım. Bildiği her şey çok önemli. Bir ipucumuz olabilir. Tamam. Size ne biliyorsam anlattım. İşbirliği de yaptım. Cezamın hafifletilmesi için daha ne yapmam gerekiyor? Medusa'yı anlatman gerek. Diğer anlattıklarını biz zaten biliyoruz. Hiçbir kıymeti yok. Medusa. Medusa hakkında ne biliyorsan söyle.